ngasisu Akbar amasung Birbal gi oiba wari matek amatang mayamda liduna tahanjage. Ngasi tahanjagadoriba wari sigi mamingdi una saki oiba. Nongma numit ama Birbalna ningthau konungdagi halaktuna mayumda pothaduna leiringai matamda magi thongda kanagumba amana thilake. Birbalgi yumgi seba taunaba leiriba mioi aduna thong adubu hangdokluba matamda ahal oirap tawraba nupa ama oirami. Nupa aduna Birbalgi sebaroi adubu uba matamda asumna hairake. Ai Birbalbu amuktang unajageba. Adudagi Birbalgi sebaroi aduna Birbalbu kauthoklui. Birbalna thorakladuna ahal adubu hek uba matamda sumna hairake. Khura kari haibigadaba. Aigi yumda thawoina lakpibabu kari haibiningba. Ahanduna khumi Birbal ibungo nang natana aigi mangkhragadaba paisa adubu phanganba ngamgadaba kana amata leite. Maram asinani aina nangi nanak asida nangi natengni ba laklibase. Birbalna mukhumlai adongi mangkhragadaba paisa hairisibu ai gyan ama taba ngamjadre. Paisa adu kamdongna manggadawribano haibudo ingonda muktang khanghanbiu. Ahal aduna makha tarai asum dawbani ibungo. Aigi ming Gopal kawi ai thangnaba khungang asida leiba lawmi amani. Haugiba chahida nanebe madu laikhide. Handak chahi olakpa sida aina mana pamjarambagi matungina Bindabonda chattuna magi chahi pharakpagi aroiba karama pangthokpa chatlubani. Aigi oiba imitta icha amada uhaudaba mari mata amada leidaba maramna aina ahal loiraba narak yeklaklaba suba chatpa ngamdaba matamda sijinnanabani haiduna ngahandagi tansinjarakpa aigi iran khudengmak adu aina Bindabon chatpa matamda pukragadi lambida mangata thokpa yai khanduna aigi yumga thangnana leiba Kesurilan kauba senjau paiba mioi amagi manakta paisa adubu thamhalami. Kesurilan paisa paibada natana mahak aigi piklingaigi marupni. Mahakdi mapa mapuna thambiramba lanthum mayam adugi matekna ina khunba mioi ama oikhibani. Mahakpu aina marup ama oibagi thajabaga loinana karimata chingnaba yaudana aigi tansinjarakkiba paisa khudingmak adu loina mangonda sinaramkhibani. Aina mangonda paisa adu thamhanba chatpa matamdasu mahakna harau harauna aina Bindabandagi halakpa matamda chana thaknaba athum mahau purau haidunasu hairakhibani. Asumna aikhoibani wari sanaraba matungda mahakna paisa adubu ningthina thamhaubani. Aduga aina ngahan Bindabandagi halaklaba matung magini haiduna Bindabandagi purakhiba athum mahau adu puraduna magyumda chatlui. Aina magidamak pukhiba athum mahau adu mangonda piraba matungda maru aina ngahan thamamba aigi paisa adu laurage haiduna hairuba matamda Kesurilana handuna ingonda sumna hairakhi. Karaidagi paisa no hairise aina makhatana maru aina ngahan aina chatlamdaida nangonda sinaramba paisa adu laujagi haibani. Aduda Kesurilana mo asumna hairakhibani. Karaidagi paisa karam kanda piramliba nangna khanglibaduni aidi yamna thabak chinba mini ai nanga wari sananaba matam ahenba leite asumna mahakna hairakhibani. Aduda aina makha tana mangonda mu haijake maru adumnadi tawganu nangna hena khanglibaduni aigini haibada kana amata hojik leitrabani. Aina nangonda thamhalamliba paisa adudi aina suba chatpa ngamaktraba narak yeklaba matamda sijinnanabani haiduna tansinjaba paisani. Maru aigi paisa do muktang pibirauba. Aduda mahakna sumna khumlaki karino nangna hanjin haiduna leiribase aidi nangonda haikhradudi ai nangi paisa amata khangde haiduna aini nangi paisa amata lawkhiba leite aduga nangi kari natik leiduna aigi yumsida lak aduna paisa thauribana lanthumgi awatpa ingonda kari mata leidaba mini ai nangumba mioi amana laktuna aingondagi paisa thaururiba haujingmak nang aigi mangsidagi yamna thuna thokho aduga mafamsida amuk hanjina nahak lakanu si hairaduna mahakna ibu yamna thina ngangduna handuna tharakhibani. Asumna ahal loirba nupa aduna mahakki thaudok adugi maramda Birbalda liduna khangalli. Birbalna ahal aduda yauriba paisa adubu manglani haibagi akibadu kokhalladuna asumna amuk hairakhi. Khura karimata pakhatpirunu. Khurana hairiba wasing aduna achumbo oiragadi khuragi paisa karimata mangloi aibu thajabiu ai khuragi paisa adu soidana phangange. Ahal aduna makhutlonaraduna mapi tana kapladuna hairakhi. Ibungo Birbal aina nangi haisingba pukchen chauba
ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯍꯟꯅ ꯇꯥꯟꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯗ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯧꯕ ꯈꯪꯍꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯇꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯏ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯝꯍꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯎꯍꯧꯕ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯎꯍꯧꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯎꯍꯧꯕ ꯎ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧ ꯎꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯜꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯀꯧꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ
ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯟ, ꯅꯪ ꯅꯔꯟ ꯅꯊꯨꯝ ꯐꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯝꯍꯠꯄꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯃꯔꯥꯟ ꯁꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 500 ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯦꯁꯣꯔꯤꯂꯥꯟꯅ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯖꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ, ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯔꯕꯜꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫